And to tell you, Rachel, this is the hottest crew on the dancehall scene at the moment. They are the Scare Dem crew. And I'm gonna introduce you individual to all the artists in the Scare Dem crew. So introduce yourself, my brother. This is Nidikashi Confused Jam around the rock. This is Bramwell from the Scare Dem crew. Well, look, a big, a big tune. What we fi do with it? We nah get too slack. A Elephant Man, the madman from the Scare Dem production. Take it downtown. So, Rachel, you can take it. Hello, I'm Daily Bread from the Scare Dem gang. Daily Bread. What time is it? A boom dynamite, dem gyal a satellite, yuh know, get it right. A dead dog. I'd be hard on bread if I was a DJ, you know. All right, Daily Bread, okay. Yeah. Scare Dem crew, look out for them. But now we're gonna take a look. And you're gonna see them at Ghetto Splash. They will be performing alongside Bounty, so you will get your little piece to see them. All right. Ghetto Splash.